Hello viewers, khobor shuru kura agete apni khan sob ke thanks janai dibo mon jai ase. Apni khan etu channel tune in kurina sai dia karne, aru khobor khushi paise koile like mon naparibi, important feel kurise koile share bi kuribi na apni khan ke request kuri ase. Aji la first khobor tu khun la moon lunar eclipse May 15 aru 16 te dikhibole ase koina koi ase. Hoile bi etu tu hoile moikhan yate India para tu nadikhibo ena koina koi ase. Etu lunar eclipse koise koile tu ketia moikhan sun aru moon laga majo te moikhan la earth tu ahi jai aru earth laga shadow te moon tu hoile nadikha hoi jai. Nohole moon dikhise hoile bi etu khun nishina enika lal hoina dikhe. Etu ke blood moon koina koi thake. To etu tu hoise koile aji aru kali la din te, May 15 aru May 16 te hui dikhibole ase koina koi ase. Earth tu hoise koile sun aru moon la majo te ahina etu moon tu hoile pura shadow te jai jabo ena koina koi ase. Etu te moon tu dikhise koile lal hoina dikhibo ena koina koi ase. Etia etu tu hoise koile umbra koina koi thake koi ase. Aru etu tu Africa, Europe, North America aru South America para hi dikhibo pabo ena koina koi ase. Russia Ukraine war te khobor ahi ase ki Ukraine la second largest city, tahan la Kharkiv koa la jaga te Russia khan para bishi time para enika heavy bombardment kurina, bishi ena attack kurina thaka piche te, etia Russia la troops khan tu hoise koile wapas enika jai dikhi ase ena koina Ukraine la military khan para confirm kuri ase. Etia Russia khan tu hoise koile tahan etu Kharkiv te focus kura nohoina, tahan la supplies khan Ukraine te ana saman enika la jaga rasta tu hi tahan etu protect kurile karne, etu safeguard kurile karne tahan wapas jai ase ena koina koi ase. To Ukraine military para tu hoile koi ase ki tahan la Kharkiv te etu pura enika ki ki bia destroy kuri dina, hafta hafta para ena jhamela kuri ahina tahan etia Russia la troops khan tu etu jaga chari na enika jai dikhi ase koina koi ase. Finland para tahan NATO join kuribole bhabana kuri ase, tahan la membership karne apply kuribole bhabana kuri ase koina koa piche te, etia Russia la President Vladimir Putin para warn kurina koi ase ki Finland para judi ena bhabana rakhi ase koile, etu Finland karne bishi dangor bia hobo, tahan Finland tu hoile bishi dangor mistake kuri ase koina koi ase. Finland tu judi ena bhabana rakhi ase koile, etia Russia aru Finland majo te bishi bia relation hobo, aru tahan majo te ulta palta bi hobo pare koina enika Russia la President Vladimir Putin para Finland ke koise koina koi ase. Etia etu la opor te Russia la side para Finland ke tahan electricity supply etu di thaka, etu tu hoile etia nadia hoi jaise, etu stop kuri dise koina koi ase. Russia para koi ase ki tahan Finland ke electricity supply nakora hoi jabo koina. Aru etia Russia para tu etu la reason tu hoile tahan Finland la side para payment kura te bishi problem ase, etu para nadia hoi jabo koina ena koi ase. To etia Finland tu etu bhabana rakha te hi Russia tu hoile tahan la opor te action loa enika shuru kuri dia dikhi ase. Ukraine te etia war hui thaka la majo te human rights situation tu hoile bishi bia hoi ase koina UN Human Rights Council khan para ekta resolution luise koina koi ase. Etu te aru ekbar India tu hoile voting kura nai koina koi ase. India lote dusra 11 countries khan, Pakistan, Venezuela bi luina, tahan bi vote kura nai, tahan bi abstain kurise koina koi ase. China aru Eritrea wala country para tu hoile etu resolution la against te vote kurise koina koi ase. Etia resolution tu hoise koile dusra 33 countries para etu la favor te vote kura piche te pass hoise koina koi ase, etu adopt kuri loise koina koi ase. Etia etu la opor te India ke G7 countries khan para criticize kura la dikhi ase. Kile koise koile India para etu wheat export kura dusra countries khan te enika patha, etu napatha hoi jabo ena koa piche te. Ki karne koise koile India la food security karne koina India para enika reason dia piche te etu Germany para koi ase ki G7 countries khan, Canada, France, Germany, Italy, Japan, US aru UK tu hoile etu khushi napai na ase India lote koina koi ase. India para enika wheat dusra countries khan ke supply nakuribo koina koa piche te. Kile koise koile ajikali India ekla nohoina bishi countries khan, Russia bi milai na, enika tahan food security, tahan nijor la country te food ena shortage nohobole karne hoina tahan para bahar te patha la saman khan napatha hoi ja ase. To etu karne enika hoise koile tu dunia tu hoile ekjun ekjun la opor te depend kurina hi chuli thake. To enika napatha baji hoi jaise koile tu etu bishi dangor problem ulabo koina enika koi ase. To enika restriction ana tu hoile etu bhal nai, ulta etu para situation dunia te bia hobo ena koina tahan para India ke khushi napai na koi ase. Etia Indian government la side para tinta reason di ase koise ki tahan kile wheat tu hoile dusra countries khan ke enika supply nakuribo na. Wheat koise koile tu apni khan jani thakibo, etu atta maida. First tu hoise koile citizens khan karne food security ensure kuri ase koina koi ase ki judi food shortage hoise koile citizens khan tu problem nohobole karne. Second tu hoise koile etu food supply kura tu kumti nohobole karne, specially poor manu khan ke juntu distribution kuri thake etu te shortage nohobole karne. Third tu hoise koile kun countries khan enika khabole la te enika napai na bishi dukh pa ase, tahan ke support kuribole karne, tahan ke modot kuribole karne, enika reason tinta karne tahan etu wheat export kura tu hoile ban kuri dise koina enika koi ase. Pakistan la former Prime Minister Imran Khan para koi ase ki Pakistan tu chor manu khan la hath te di dia para tu Pakistan la opor te enika atomic bomb phelai dia etu hi bhal hobo ena koina koi ase. Tai para koi ase ki Pakistan te enika chor manu khan ke manu khan para ena uthai dia dikha tu hoile etu dikhi na tai bishi shocked ase koina koi ase. tai tu hoise koile no confidence motion pass hua piche te tai out hoi jaisile, tai Prime Minister nahoa hoi jaisile. Congress leader ekjon para koi ase ki Priyanka Gandhi Vadra tu hoise Congress party majo te sobse bishi manu para jana la face ase koina, aru tai tu hi Congress president hobo lage ena koina koi ase. Jodi Rahul Gandhi para tai lead kuribo mon nai koina koise koile, etia dusra kunba para tu hoile koi ase ki notun generation khan ke etu chance dibo lage koi ase, Congress tu hoise koile age para lead kurile karne. Viewers khan, apni khan bi ki koi etu la opor te apni khan likhi na janai dibo pare. Congress khan para etu bi koise ki tahan la organization te tahan different levels te tahan 50% representation SC, ST aru OBC aru minorities la manu khan ke dibo mon jai koina koi ase. National level te tahan etu equal rakhibo mon jai ena koina koi ase. Etu la opor te tahan para women reservation bill la opor te bi tahan para etu provision anibo lage, specially maiki manu khan SC aru ST para belong kura tahan karne koina enika koi ase. US te tahan Florida koa la jaga te tahan la ocean te ekta 47 feet laga sperm whale koina etu muri na paise koina koi ase. Tahan para etu la opor te autopsy kura time te tahan etu laga pet te plastic bishi paise ena koina koi ase. Juntu karne tai etu ku khabo napara hoi jai na murise hobo ena koina koi ase. To ocean te bi enika plastic khan bishi jama hoi thaka te mas khan tu hoile etu plastic khai na muri ase koina enika koi ase. Football la dunia para ekta khobor janai dibo. Liverpool para Chelsea ke penalties te 6-5 para harai dina FA Cup tu hoise koile eight time karne jitise koina enika koi ase. Age la khobor hoise koile moikhan ekdam short te sabo, aru sobse important khobor tu moikhan last te discuss kuribo. Etu apni khan ke skip kuri na sabole karne apni khan ke janai di ase. Aru viewers khan ke koi dibo mon jai ase, moi la background tu hoile olop disturbance thakibo, etu apni khan etu bi morom para ignore kuri dibi, aru news tu hi huni dibole karne janai di ase. Naga political movement la one of the tallest figures, senior NSCN-IM leader AK Lungalung, kun manu tu hoile collective leadership la ekta member bi thaise, tai tu hoise koile lamba bimari hoi aha piche te May 13, 2022 te private hospital Dimapur te tai nathaka hoi jaise koina koi ase. National People's Party khan para koi ase ki Nagaland te 2023 election te tahan kun party lote bi mili na election khilibole, including BJP, tahan ready ase koina enika koi ase. Land owners khan para Indian Army khan ke tahan la mati chari dibi koina enika koi ase. Indian Army khan ke Rangapahar Military Station water supply area chari dibi koina mati malik khan para etia tahan enika peaceful demonstration kura la dikhi ase. Tahan para koi ase ki Indian Army khan tu hoise koile tahan la mati tu hoile enika illegally occupy kuri ase tahan Rangapahar Military Station la bahar te koina enika koi ase. Land owner ekjun para tu hoile koi ase ki tahan etu matter la opor te state government aru Indian Army lote 1966 para etu la opor te kotha kuri ahi ase koina koi ase. Hoile bi etia tak etu la opor te eku action hua nai aru eku settlement hua nai koina enika koi ase. Business Union Changtongya Town khan para, BUCT khan para, Changtongya Town te tahan business dukan khan, establishment khan sob indefinite shutter down kuribo koina announce kurise koina koi ase. Tahan etu decision tu hoise koile weekly Saturday market la opor te, Haluating Bazar la opor te, tahan etu ekta concrete decision nalua tak, tahan etu tahan shutdown tu hoile mathise koina enika koi ase. Central Nagaland Tribes Council, CNTC khan para tu hoile state government lote urge kuri ase, oil aro natural gas laga etu exploration, etu extract kura tu hoile stakeholders khan lote tahan consult kurina start kuri lobole karne koi ase. Aji la last te State Deputy Chief Minister aro Central Nagaland Legislators Forum la Treasurer Y Patton para koi ase ki Naga manu khan tu hoise koile solution lagi ase, hoile bi kunba manu tu hoile etu la against ase koina enika koi ase. Y Patton para koi ase ki CNTC khan tu hoile Naga manu khan ke unite kura aru Naga political issue la opor te settlement ana te important role play kuri lai koina. Tai para Naga manu la opor te kotha kura te koi ase ki Naga manu khan tu hoise koile etia boldly kotha kurile la high time hoise koina. Etu la opor te Nagaland la Naga manu khan tu hoise koile unite kurile time hoise. Aru kun manu khan Naga issue la opor te solution la favor te nai, tahan ke hatabo la time hoise koina koi ase. Enough is enough koina koi ase. Bishi hui jaise. Etia Naga political solution tu hoise koile Naga manu khan tu aru lamba rukhibo naparibo ena koina koi ase. As a core committee member, tahan Prime Minister Narendra Modi aru Home Minister Amit Shah lote ek din dui din te log pabole ase hoise. Etu te tai openly koi dibo koina koi ase duita leader lote bi ki jodi Naga solution tu etu achieve kuribo naparise koile President rule impose kuribi koina ena kobo koina koi ase. Patton para koi ase ki committee para etu piche te NSCN-IM aru working committee NNPG's delegation lote bi Delhi te log kurile ase koina koi ase. Aru tai para saf saf koi dibo koi ase ki age te ekta kotha kobo, piche te aru back out kuribo, ena bhui te thakibo, etu tu hoile nohobo. Aru directly koi dibo koi ase ki apni khan solution la saath te ase na nai koina. Jodi solution la saath te nathaka hoise koile, tahan tu hoise koile etu comfortably manu la paisa extort kuri thakibo la life hi thakibo mon ja ase, ena bhabana kuri lobo koina koi ase. Tai para koa ase ki Naga political issue la opor te etia solution ulabole tu hoile etu high time hoise aru etu tu hoile 2023 assembly election age te ulabo lage koina ena koi ase. Aru etu laga opor te sob manu mili kam kuribo lage, etu goal la opor te koina koi ase. Enough is enough koina koi ase. Aru Naga manu khan tu hoile aru kiman lamba etu karne rukhi thakibo ena koina tai para hudi na sob manu khan ke ena koi ase. Etia viewers khan, apni khan la bi ki bhabna ase etu la opor te likhi na janai dibo pare.